Karbilo Charlie Asong Nihang Rongkethe atum Pinimail Po Community Hall along Arpu kachelar lapen HSLC HS lapen graduation kachipon dunatuma phan karcho amei padopon Bangso mai along Nihang Rongkethe KSA mai phubarim Gautam bepen chari ponsi kongchun bang bisojit terang pensi aluhi ke pachini lapen mai ke phalam theklar tak pen thanpong Bangso phi mai along Arpu kachelar mai paman ponsi Nihang Rongkethe KSA ro mai phukimi lake birosing timong phansi mai phuarpu pekponlo Bangso phi HSLC HS lapen graduation kachipa ondun tang kaddo kawe bangplikera troxi atuma phan karcho asai setami dengpon Hello, kachelar ta kan program komplain long bong sitame yaskar beng long natu non head district kimi create lo sitame also dang is west sitame kar beng long kulo sitame hodak science pen commerce stream abang avedat abang yen ning duglo sinon eprang ke bang yelang arni non government kimi kangni along pen alang litum laso puthak education anatu RD gipi pen Westkar Benglong district science lapen commerce stream bang donaing kuben nilitum hin masjid menchening riduning tum athe kachali anat ke isi awe leke palo tang de next awe ke bang atang ke derklui lasi isi generation jong si kipludlo bulang de kachali anat kipludlo bulang de next generation an ke derpigi lasi laso bang prabjin ben nilitum karbilo charlie asong hin business tame chuning rilo prabjin pen jongsi alang litum klempon thek lang de churodonji onso se archoda ding Labang so maya long kachetong dun aluhi atum pen Charlie osomar phan ke Charlie hin ko puson se ke prang dun jima bangso puthak than paritikan hai bang itu pik sida nituma arong det kali lapen nitum pachuning corona do kojani si corona do kojani chuning ta pilong leta ai pachuning SS ki pas mate HSLC ki pas atau antare itu pining ta ki pondelo asi kado ka pen bang kebra troxi doi jara me tu masih tu pini achupani Maya long KSA tiri pichun bang budho terang rapchun bang bisojit teron Raju ingti liton sing timung pendang lo ke ongdung araratum chetong dun renti News report Karbi Anglong Live